ta hen. A nuamin tuni lungdam hi. Tuni-in ah thu masa ka gen ding a, tua khit tak ciangin ah Pasian thu ngai ding hi hang. A masa penpen thu masa bang gen nuam ka hiam cih leh, den a hong kizasaksa June kha sunga Zoom tungtawn a Bible study i neih ding pen i thulu ding bang hiam cih leh Jesu min tawh tuiphumna cih tua hi ding hi. Jesu min tawh tuiphumna pen nai 8 sung Bible study a kinei ding hi in ah, laipipan zaksak mah bangin ah kum 10 pan 14 kikalte in ah sign up bawl ngiat ding. Sign up a cih uh pen hih Bible study sungah kei zong ka kihel nuam hi cih zasak ding in ah, a pat a pan a tawp dong, thuaksapi, emergency om kei leh tuate absent ngei lo ding cihna deihna hi. A kituiphum khinsa zong om ding, a kiphum nai lo zong om ding a, tua tak ciang nu le pa amau lunggulhna tawh khensat thei lo ding ahih manin ah, nu le pate in ah, hun hoihtak in ah bawlsak in ah, room hoihtak in ah bawlsak, a naute in a nawngkaisak lohna ding, nu le pate in ah panpih ding in ah kigen khol nuam hang. Ei local bek ding hi lo ahih manin ah, a lunggulh khempeuh Malaysia, Kawlgam, Australia dong huam nuam ahih manin ah, zingsang nai 8 kim panin ah Zoom kihong ding in ah, nai 8 le lang. Tua pen ei Nashville nai maw, nai tampi tak om, US bangah nai 4 kibang lo om in, ei Central Time, US nai hi ding in ah, tua mun santakah kum 10 pan 14 kikal sign up i bawlsak hangin ah nu le pate a lunggulh peuhpeuh zong thu ngai thei ding cih tua kigen nuam hang. A ni lian ding Tuesday le Thursday hi leh i cih pian hi in, den in ah, Sunday school camp khawng Thursday khawng ah hong kipan ding ahih leh Monday le Wednesday hi kha in cin, a kician zaw in ah hong zasak kik ding hi ung. A nihna ah, thu masa nihna ah, Reverend Doctor Gerald Buai, 1944, May kha ni 3 ni in ah Saiha khua ah piang in ah, 1960 kum in ah pianthakna, Kha Siangtho baptisena ngah in, 1965 kum in ah Jesu Khrist min tawh kituiphum in ah, 1972 kum in ah Kawlgam sangmangpi ding in ah khensatna nasia tak in ah amau nupa, a zipi Daw Sui Kung tawh khensat in ah, tua hun lai in ah kua teng suak lian hiam thei khang in, Kawlgam ah 1972 kum hong tungsuk in ah, 1973 kum tak ciangin United Pentecostal Church of International tawh kizopna Kawlgam UPC hong nei thei in ah, 1972 panin ah 1982, 83 kum ciang General Secretary sem in ah, tua hun laitakin ah General Superintendent pen Harry Sism hi. A khensatna thupi ka sa a, bang hanga thupi sa ka hiam cih leh, 1960 kim panin ah 75 ciangciang i gam sung pen nasia takin ah, Tatmadaw tawlanzi ci-in ah, nainganzi nakpi takin ah hong kikhel tak ciangin ah, engthawng zu siente hong kibawl pha in, matpongten nei lote nakpi taka gamdang mite a kimat hun hi a, galpi nih lai-in ah Japan gal ahi zongin Mangkang gal a dopih lo khempeuh a kihawlkhiat hun sung hi. Bangalore ka sang kah tak ciangin ah, Kala Mangpau siam tam mahmah in ah, tuate tawh ka kiho kha zel a, Kawlgam bang ci hiam? Nidang ah Kawlgam ah ka om vua, Gandhi zatopi gei pen ka en uh hi. Kawlgam khua hun hoih leh ka ciah kik ding a ci tampi tak, tua hun lai galtaite tawh ka kiho khak tampi tak om hi. Kawlgam pen vei mahmah mah in ah khua mialsa lua ahih manin ah, bangzah takin ah innkuan haksatna, gamvai haksatna, pau le ham haksatna, amah Mizo gam a khangkhia suak ahih mah bangin Kawl pau Kawl laite zong thei peuhmah lo in ah, sangmangpi taktak nasep hong sem hi a, ahi zongin a zi i pi hong nusiasa pen thunget hat mahmah, Pasian le a pasal a it mahmah, thusuak nei kamsang nei khat hi in ah, amau nupa amau innkuan khensatna tawh i Khamtung gamte ah, Kawlzangte ah, Zangkong mun khempeuh ah lungdamna thu bucing tangko in ah, haksatna tampi tak thuak in ah, pau theih lohna hanga simmawhna zong tampi tak thuak in ah, 2013 North East India General Conference a 45 veina thugenna ah, mite in ah zi nei thei lo ding nangawn in ah zong hong um liang uh hi. Ka mel ahih leh bel ko gual, ko i khua, ko i vengah a mel hoih lam pawl ka hi in, a iangah sawltakte upna a um tawm lua mahmah lai in ah, min hong simmawh lua ahih manin ah ci-in ah a genna zong hel a, tua tak ciangin ah 2012 kum in ah Pasian na a sep zawh kum 40 cinna ah Zangkong ah zong nasia takin ah bawl in ah, tua mun san ah zong thu tampi tak gen a, Siamah Lian Nu in zong la khat sa in, in ah kigensa mah bangin ah Pu Buai pen natna satna tampi tak na thuak kha in ah mihing hi in, cian a thei lo ding, a hat tawntung ding, Pasian sungah nuam a sa tawntung ding i sak laitakin ah mihing hi in ah leitung natna satna zong thuak ngei in, 2000 lai in zong a lungtang natna hangin ah Singapore te ah, Thailand te ah, Calcutta te cih bangin ah zato na tung ngei a, Pasian in ah a nuntakna hong khangkhansak in ah, ama lungdamna thu bucing tangko ding phal lai ahih manin kum tampi, kum bangzah hiam khat hong nuntakpih khit tak ciangin COVID-19 hong mukha in, ama natna satna, pumpi lam sung dam loh kawmkal ah amau nupa nasia takin ah COVID-19 hong ngah in ah, tua khit tak ciangin ah mi siangthote mun tuam gam tuam leitung bup khempeuh, amah a thei mi khempeuh in thu kingetsak in, Thailand Bangkok ah cidamna ding hanciam in ah sum le pai tampi tak tawh a bei lawh in ah, ei Zomi Pentecostal Church, ZPC pawlpi panin zong theihtawp suan thu i ngetsak a, Bangkok ah a zato lup laitakin zong pawlpi mimal khat ciat i piakkhiatnate gawmkhawmin a cihtak ahi lo hangin ah ci-in ah dollar 830 kikhak in ah, baht sum, Thai sum in ah 27,022, May kha ni 8, 2022 ni-in kikhak a, tua mun san ah amah ngiat tawh aw tawh zong ka kiho thei lai a, khu paw nuam mahmah ing. Pawlpi mite kiangah ka lungdamna thu na gensak in, a sum le a pai a tawm a tam bel tua sangin ah nong itna uh, nong phawkna uh ka lungdam hi ci-in ah hong gen hi. May kha 20 ni, khatvei ni, nipi zawh ni nga ni, Kawlgam nai in ah nai 2 le minute 55 hun in ah ama na semin a sep thamante a sang ding le paisa mi siangthote tawh nopna van innpi ah omkhawm dingin ah hong nusia in ah, leitung ahih manin kidah in ah kilungleng kikhuangai mahmah a, a zi a ta, a pawlpi mite khempeuh in it mahmah hi. Ahi zong leitungah haksatna thuak, natna satna a thuak tam mahmah ahih manin, tuate a thuak nawn lo dingin ah Topa in ah ama kiang hong laksak ahih manin Pasian minthanna tang ta hen. Pawlpi panin ah galna ci-in ah pawlpi vaihawmte vaihawm siam ka sa a, Kawlsum teng nga tawh khakna le pakkual ci-in ah pakkual khat i vaihawm in ah zing ciang ei lam a dingin ah tuni tak hi in cin, Kawlgam a ding 11 hun in ah, headquarter biakinnpi ah lungkimhuai takin ah a om thei teng in ah ama nuntakna thupitnate ahi zongin amah tawh hun nunung kizang dia hun beisa tawh kibang lo khat ah hun beisa in ah i sihguina pen ziwei kici in ah tua mun san hi nawn loin tha nih tha thum bang phata i manin ah, laitak ah ama luang hawm a mi siangthote Jesu Khazih hong lak kik tak ciangin ah a dawnna ding tua i tuh a muat thei pumpi, a muat thei lo Pasian vangliatna tawh a kilaih ding pumpi i guina ding mun laitak ah kigui ding a, zani sani ni in ah a zipi i a guh le sia teng kilakhia in ah i pu tawh hankuang khat ah kigui khawm ding cih zai hi hang. UPC mi khempeuh a diak diak in ah UPC tu laitak a UPC a zong UPC gimnam ngei khempeuh in le pubuai thei khempeuh ki-it mahmah a diak diak in ah Northern Chin State District sungah local 40 val om in ah hih local khempeuh biakpiakna kibawl theihna mun khempeuh tuni in ah biakpiakna pubuai sunna, pubuai phawkna ahih kei leh pubuai vankah pawi i Zogam pawlpi khempeuh a kizang hi cih zong tuni in ah ama hun ah ka gen nuam. A dangte ka gen thei ka bang, a dangte ka gen kha thei kei a bang hang hiam cih leh, thei kha lo ka hih manin ah, tua ahih man tuni in ah pubuai tawh kei mimal kikholhna gen ni ci leng, nai nih nai thum ka gen zong khin lo ding hi hang, tam veipi ama nung ka zuih a, ama i sign thu tawh license ka ngah a, 1997 kum in ah, 2009 in ah, ko nupa hong let that in ah kangtang ang mimal thu ka tam gen man kei ding. Bangteng hi leh, den hiah, Associate Pastor Sia Suan in zong dahpihna le thungetna hong neihsak hi na ahih man ama ding thu ka ngen nawn kei ding a. Tuni in ah i thu lamah pai ni in ah pubuai ka phawkna in ah ama ding in ah ka hun masa a nihna ka manna ding in ah conference, general conference ahi zongin, district ahi zongin ah a masa penpen a thu ngen tak ciangin ah hih tawh pan lo a a om ngei lo. A patpih pen hong patpih tawntung bang hiam cih leh Halleluiah sagih vei ci hi. Pubuai in thu hong makaih a, general khawmpi hong makaih nak leh Halleluiah sagih vei cih lo tawh hun pan ngei lo hi. Amah i phawkna zong hi a, Pasian i pahtawina in ah Halleluiah sagih vei ci i tutsa in ah i awng ding a, Jesu min tawh Halleluiah, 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 tawpna ah Halleluiah. Minthanna khempeuh Jesu in tang ta hen. Ka thulu ding bang teel ka hiam cih leh tuni in ah UPC doctrine cih pubuai hong nusiatna ka phawkna kawm tawh tua thulu ka teel hi. UPC doctrine ka cih tak ciang nidang a hih thulu ka neih ngei het loh khat hi in ah, Christian te sungah Oneness le Trinity ci-in ah Christian te, ei pawlpi in ah khen hi hang ci ni, upna a guipi zaw deuh in ah. Tua sung pan ah Oneness te i upna a tam, i doctrine a vekin kibang hi ci mai ni, upna guipi ah. Ahi zong doctrine, sorry, bylaw tuamtuam a kibang lo tampi tak om ding a. Tua in ah Oneness Pentecostal ah i upna a vekin a tamzaw kibangna tuate, a vek a kibang a ka gen khop zong hi pah in cin, UPC doctrine cih pen ka thulu ding hi. Pubuai ka khakna zong hi pah in cin, Lai Siangtho pen mun thum khawng sim nuam sau pian ahih ciang mun nih khawng sim ning inah, ka gen dungzui inah zong hong man to ding ka hih man ahi zong inah a sau sim pian khat inah Sawltak Lai Siangtho a lian 2 a neu 37 pan inah 42 ciang hong sim ning inah a tawpna dong bel ka deihna hi in cin Pasian thu siangtho ngai ni. Sawltak a lian 2:37. Tua mite in hih thu a zak uh ciangin a lung uh vut a, ute naute aw, bang ka cih ding uh hiam ci-in Peter a kipan a dang sawltakte tungah a dong uh hi. Peter in, na mawhna uh kisik kik unla na vekpi un mawh kimaisakna dingin Jesu Khrist min tawh kituiphum un. Tua bang na hih uh leh Pasian piak khong kha siangtho na ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh, hih kiciamna in note le na tate uh a ahi zongin gamla ah a om Topa i Pasian in a sapsa mi khempeuh a ding ahi hi, a ci hi. Hih gilo khang mite lak panin kigumkhia un ci-in thudang tampi tawh hansuh a thu a hilh hi. Tua thu a mang mite in tui kiphum uh a, tua ni-in mi 3000 bang a kibehlap uh hi. Amaute in sawltakte thuhilhna a mang uh a, kipawlkhawmna, khawlmun balnenna le thungetna a bawl tawntung uh hi. A nihna Lai Siangtho dingin ah Efesa lian 4 a neu 5, 6 sim ni. Efesa lian 4 a neu 5 le 6na ah, Topa khat bek, upna khat bek, baptisena khat bek mi khempeuh tungah a om, mi khempeuh lakah a kizel, mi khempeuh sungah a om, mi khempeuh Pa ahi Pasian khat bek a om hi. I simkhiat a humopsa Lai Siangtho Topa'n i tanciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Fundamental doctrine cih kineina hehpihna tawh hih hong zui leu cin ut ing. Hih pawlpite thukilhna bulpi in Lai Siangtho in gupna bucing a cih, mawh kisikkikna, mawh kimaisakna le Kha Siangtho ngah a kamtuam paunate ahi hi. Kha Siangtho in thu a piak bangin kamtuam pauna ahi hi. Upna kipumkhatna a khenkham thei ngaihsut kibat lohna khempeuh nusia in, kipawlkhop semsem theihna dingin kihanthot ding ahi hi. Leitungah pawlpi a kici tampi tak om in ah, pawlpi ka cih ciangin ah local ahi lo, denomination, UPC, Seven Day, RC, Tuiphum cih dan tampi tak ki-om hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah ka gen ding pen local thu hi lo in ah, i UPC doctrine hi. Pawlpi khempeuh in doctrine kinei a, doctrine a nei lo pawlpi om lo hi. Doctrine khat le khat kibang het lo ahih manin ah, ahi zongin doctrine i cih a khiatna pen bang hiam cih leh upna guipi cihna hi. Doctrine a khiatna pen pawlpi khat in upna guipi nei lo cih bang pawlpi om lo a, tua i upna guipi pen Lai Siangtho sung bulphuh in ah doctrine kibawlin pawlpi ah leitungah kihilh hi. Hih doctrine bangin um hi lehang vantung gam kitung ding hi cih pen doctrine i ngimna definition ahi hi. Pawlkhatte in ah tua no doctrine bekbek gengen ci-in ah tua mite in ah doctrine a khiatna a tel lohna uh hang hi zaw hi. Doctrine cih pen i upna guipi hi-in, i upna guipi pen gen gen ding pawlpi i ngimna hi cih pen thu masa ka gen nuam hi. Tua hi leh UPC doctrine ah Lai Siangtho bangci bang ki-um hiam cih gen masa ni. Lai Siangtho pulpit tung pana simtak ding, uptak ding, thu um mite nuntakpihna ding, kihilhna ding, kitaina ding ahi zongin final authority, thuneihna sang penpen Lai Siangtho hi cih pen UPC te doctrine hi cih a masa pen gen nuam ing. Lai Siangtho cihna sungah Khristian Jesu a um veve sung pan Lai Siangtho nam tampi tak om hi. Tua sung panin UPC te doctrine ah Lai Siangtho i cih pen Piancil pan Mangmuhna dong bu 66 le bu guk laimal khempeuh le tua lai khempeuh pen Pasian humop hi. Verbal and plenary inspiration kici in ah Piancil pan Mangmuhna dong bu 66 le bu gukte Pasian humop hi ci-in i upna hi. Khristian sungah tua a um lo tampi tak om hi. Sanggam, tuni pawlpi doctrine gen ka hih manin ah pawlpi khat peuhpeuh tawh ka gen tak, ka gen tehkak ni hi in ah, amau ah ka gen siatsak nai lo in ah, ei upna a kitel theihna ding ka genna hi. Ei upna i gen manin midang ah i gensiat zong kisam lo mah ahih ciangin ah, sanggam pawlpi RC te in ah Lai Siangtho sungah Pasian kammal om hi cih amau i doctrine hi. The Bible contains the word of God ci uh hi. Tua khiatna pen bang hiam cih leh Lai Siangtho a vek khempeuh in ah Pasian humop hi kei in, hih Lai Siangtho sungah Pasian humop om a, thugenpa in ah, Pope in ah, Bishop in ah thu a gen tak ciang Pasian tua thugenpa sathau nilh hu muam ahih manin ama genna tungtawnin Lai Siangtho hu kimuam hi cih pen i sanggam pawlpi RC te upna hi. Ka gensiatna om hia? Ka gensiatna khat zong om lo maw, ama upna a gen ziau hi lel ing. Tua khit tak ciangin ah Apocrypha ci-in bu 14te tawh amau behlap in ah a vek khempeuh in ah tua bu 14te zong Manglai tawh Zolai tawh in ah ka kem hi. In a tuamtuam tampi tek om sung pan tua ci ni, ei upna in pen Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna dong Pasian humop hi a, hih sangin thunei zaw om lo hi. Lai Siangtho sangin thusuak lian zaw lo. Tua tak ciang Lai Siangtho sung sang kimakaihna lian zaw om lo. Ei deih final authority ci pen Lai Siangtho ci pen i upna bulpi a telsiam nun Topa'n hong siam ta hen. Nihna, gupkhiatna i ngahna ding article nambat khatna ci om hi. A taktakin ah PowerPoint ah hong kiging leng ka ut pian hi in, ahi zongin ah hong kiging kei zaw ing in ah khat veivei a PowerPoint kilim et lua in thugen pen distraction ci dih hiam aw, a hua lam ah ia zong om pahpah in sia tua hang a kong kigen lo, kong kigen lo. Gupkhiatna ngahna dingin article nambat khatna pen bang hiam cih leh Topa Pasian in Topa khat bek hi a, amah pen mihing a kimu thei lo Pasian khat bek pen mihingte tatkhiatna ding mihing bangin ah hong suak in ah a min Jesu hi. Jesu bek Pasian hi cih pen article nambat khatna hi. WCC ah i lut theihna dingin a lut nuamte article nambat khatna form fill up na bang hiam cih leh Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian, to thum kigawm Pasian khat na um hiam? Ci-in ah a um lote WCC ah lut thei lo hi. Tua pen mun khatkhat ah ei singtang gamte ah a kigen tak ciang UPC pen WCC ah a lut zo lo ahi, lut nuam mah lut zo lo hi, bang hang hiam cih leh a sawma khat un cin lo hi. A sum le pai neih zah in cin lo ahih man ci-in ah a gen tampi tak om a, tua pen zuau hi, man lo hi. I lut, lut kisawm ngei lo, kipawl sawm ngei lo, lut dingin zong kingaihsun ngei lo a, bang hang hiam cih leh article nambat khatna i upna kibang lo hi. A telsiam Topa'n hong siam kik ta hen. Tua leh i pawlpi in ah, i doctrine ah, hih pawlpi hun sungah gupkhiatna i ngah theihna ding le gup ngah mite cidam takin ah pawlpi khat ah i omkhop theihna dingin bang ki-en hiam cih leh a hun zui gupkhiatna, tu laitaka upna man i cih pen mipilpa tungah zong kinga loin ah, mihaite tungah zong kinga loin, degree sang ahi zongin khawmpi thuneihna te tungah zong kinga loin ah, hih pawlpi in ah upna man taktak hi ci-a gup ngah mi, gup ngah mi ding khat, mawh nei mi khat a kisik kik khit tak ciangin gupna ngah theihna dingin ah Lai Siangtho sungah Jesu thuhilhna sawltakte in ah a zuihna, Pentecost ni panin pawlpi hong kiphutin, tua pawlpi pen Jesu hong pai kik ni ciangah tawp ding a, sawltakte upna tawh a kibang upna in ah vantung gam tunna ding upna hi cih UPC te doctrine hi. A telsiam ding Topa'n na hong sem ta hen. Tua pen council lianpipi ahi zongin, khawmpi lianpipi ahi zongin, mipil tuamtuamte ahi phial zong, kumpi tuamtuamte khensatna sangin, hih Jesu nungzuipite 12te tungah Pasian a Kha Siangtho bua-in, Jesu in Mate lian 16 a neu 18, 19na ah, nang in Peter na hi, hih suangpi tung ka pawlpi ka lam ding hi. Vantung gam kong honna tawhtang nangma tungah kong ap hi. Lei-a na phelte vanah kiphel ding a, lei-a na hente vanah kihen ding a, a cih tua tawhtang thu pen leitung mite up dingin ah upna cingtak hi ci-in ah UPC te in ah sawltakte upna a zomto in ah a kalsuan pawlpi i hi a. Tukum i thubulphuh bang hiam cih leh Efesa Lai Siangtho a lian 2, a neu 17 pan sim lehang 22 ciang. Note pen nidangin ah Gentile-te cihna hi. Pasian nei lote na hi uh a, ahi zongin ah Jesu Khazih hong tatkhiatna hangin Jesu tungah a kilam, amah a bulpi, Jesu a bulpi hi in ah, tua tungah kamsang le sawltakte tawh a kilam khawm innpi na hi uh hi. Pasian tenna biakinnpi, a siangtho Pasian tenna biakinnpi na hi uh cih i thubulphuh ahih mah bangin, tua pen i kalsuanna bulpi ahi hi. Fundamental doctrine in ah i kizuihsak mah bangin ah, i fundamental doctrine ah gupna bucing ci om hi. Gupna bucing, Lai Siangtho gupna bucing a cih mawh kisikkikna le mawh kimaisakna. Hih repentance and forgiveness a kici mawh kisikkikna le mawh kimaisakna thu pen Pentecost ni in ah Kha Siangtho hong kibuak tak ciangin tua thu kihilh pan a, Tuiphumpa Johan hun in ah mawh kisikkikna thu le Jesu tapa bangin ah hong pai laitakin kitangko hi phial mah ta se leh, mawh kisikkik mite pen Jordan gun sungah Tuiphumpa Johan i, sorry, Tuiphumpa Johan i khut tung panin ah kituiphum a, a min om lo hi. A mawhna uh kisikkik in vantung gam hong nai zo hi, ci a um mite Tuiphumpa Johan khut sungah kiphum hi phial mah ta se leh, mawh kimaisakna thu taktak, ai tak, mawh kimaisakna thu taktak pen Tuiphumpa Johan hun sungah a ki-introduce bek hi in, a kilamsial pai tangkona bek hi in, mawh kisikkikna le mawh kimaisakna Kha Siangtho ngahna pen Pentecost ni pan kipan hi cih pen tuni in ah a thakin ah i doctrine kong gen phapha hi. A telsiam ding Topa'n na hong sem ta hen. Adam hun in zong hih thu kigen ngei lo hi. Noah hun in zong kigen ngei lo hi. Abraham hun in, Moses te hun in ah, Isaiah te hun in ah, Tuiphumpa Johan hun in ah, Jesu muh theih in a om laitak zong tua thu a kim in ah kigen nai lo a, Jesu in vantung panin vangliatna na ngah mateng hih Jerusalem khua na ngak ding uh a, mawh kimaisakna le mawh kisikkikna thu Jerusalem khua pan ama min tawh kihilh ding hi ci Topa minthanna tang ta hen. Gupkhiatna thu Jerusalem pana a kipan lo tu laitaka vantung gam tun ding a hanciam tampi takten amau hoihsakna banga gupkhiatna thu a gen tampi tak om hi. Ahi zong tuni nang le kei up Jesu in hong hilh sawltakte in ah leitung khempeuh tangko kawikawi a luang kham ngam a, sahang khawihnate ah kikhia in, sagilote nangawn kinesak ngam in ah, sathau a kikang sung khawngah nakpi takin kikhia in, tua zah dongah sih ngam zah a tangko thu pen bang hiam cih leh mawh kisihkikna thu le mawh kimaisakna thu ahi cih pen ka gen phapha nuam. Tua le mawh kisihkikna le mawh kimaisakna bang hiam? Bang mawhna kisikkik ding hiam cih pen a thupi mahmah i doctrine hi. Nang bang mawhna nei? Na mawhna kisikkik kei lecin bang hangin nang hell khuk sung tung ding? Na mawhna bang hiam na kisikkik ding cih pen gupkhiatna thu tu laitaka tentan a pia i Crusaders Zomi sungah tampi takten a mawh Jesu um ding, Honpa Gumpa sang ding gen mah uh hi. Bangci up ding, mawhna pan kisikkik ding gen mah uh hi. A bang mawhna hiam pen kuaman gen ngei lo hi. Tua pen Pentecost ni panin a kipankhia, Adamte hun a om lo, hun masiah upna tuamtuam, tua tawh a kibang lo Pentecost ni a mawhna kisikkik ding cih pen bang hiam cih leh Jesu thahkhak mawhna hi, ute naute. Bang hangin Jesu kithat kha hiam cih leh Jesu sang zo lo, Jesu Pasian dinga sang zo lo, Jesu Messiah dingin sang zo lo, a nungta Pasian khat bek om hi, leitung vantung a bawl Pasian khat bek om hi. Tua a kimu thei lo Pasian pen mihing bangin hong piang in ah, Mary gil sung kawma a hun a cin ciangin ah na hong semin Israel mite in Jesu Pasian a sang zo lo, a kumpi a san zawh loh man a that uh hi. Jesu bang hang kithat? Pasian ding a san zawh lohna tawh kithat hi. Tua leh kuan that? Judah mite in a thahna ding thu pia uh hi. Roma galkapte in singlamteh tungah that uh hi. Nang le kei tu laitaka leitung mite in, tu laitaka Khristian a kicite in, leitungah nungta tu laitaka te in Jesu i that kha hiam? Ahih kei leh i mawhna kisik kik ding i nei hiam Jesu sungah? Jesu in na mawhna hong maisak khin ahih leh na mawhna na kisik kik ding om hiam? Hong maisak khin ahih leh i kisik kik ding om kha lo ding hi. Ahi hang sawltakte hilh lungdamna thu bucingah mawh kisik kikna thu ci hi. Topa minthanna tang kik ta hen aw. Jesu in Johan a lian 16, a neu 8, 9, 10 i sim tak ciangin, Kha Siangtho hong tun tak ciang thuman thutak hong hilh ding a, mawhna thu hilh ding hi ci ahi ve. Nambat khatna mawhna thu, i mawhna thei lo i hih manin, i mawhna tel lo i hih manin, i mawhna i kisik kik ding nangawn thei lo i hih manin ah, tua hangin ah hih lungdamna thu bucing i upna pen, min a san zawh lohna pen mawhna thu hi. Amau Kha Siangtho in a mawhna uh hilh lo hinteh ka ci mai. Ahi hang Jesu in bang ci, Kha Siangtho hong tuaksuk tak ciangin mawhna thu, sorry, thuman thutak hong hilh ding a, mawhna thu hilh ding a, thukhenna thu hilh ding hi ci ahi ve. Johan a lian 16, a neu 8, 9, 10. Mawhna thu bang, tua Jesu pen kua hiam cih theih lohna, WCC article nambat khatna ah Pasian bang ci up, sawltakte upna ah zong bang, article nambat khatna, na upna pen Pasian bangzah pha ci pen article nambat khatna hi. Topa in a telsiam khat vei nang sem kik ta hen aw. Jesu in Johan a lian 8 neu 24na ah, note in ci ahi ve. Keimah in tua pa ka hih lam, keimah I am who I am. Mosi in Pasian kiangah na min bang ci, I am who I am a kici pa ci o ci. Keimah kici pa in sawi ci. Jesu in bang ci, keimah in tua pa ka hih lam na theih kei uh leh na mawhna sung vuah na si ding uh hi ci. Hell khuk sung hong tungsak leitung mi khempeuh mawhna bang, Jesu pen Pasian a i theih khak loh, i san khak loh, i san khelhna in hell khuk sung tun ding hi mawk ahi ve. Mawhna bulpi ngaihsun loin, nisim mawhnate pa nai lo hi. Nu le pa mawhna bawl ding ka ci nai kei, nu le pa mawhna kisik ding hi nai lo. Zukhamna zong kisik ding kul nai lo. Zu khamkham lai phot o. Sia Thang Khan Thawn thugen khat hong quotation a khan la ning in ah, Tuimang ah a kum tel nawn keng. Idea hoih mahmah Sia Thawn pen. Aman nipi kal khat sung crusade a bawl leh tua hun lai maw, tua lai bel thei nawn keng in ah, idea hoih ka sak mahmah. Ni zan li bang hun zang ding ahih leh, zan nih le sun khat a tawm penpen mawhna thu gen in ah, mi khempeuh Satan ta suaksak gai ahi ve. Satan ta suaksak in ah, tuni a kipan ci a, mi khempeuh Satan ta, pawlpi mi khempeuh, siate zong pa, upate zong pa, vek a Satan ta suaksak in. Satan ta vive na hih manun thu hong ngetsak kei un. Satan tate thu ngetsak ding ka deih kei, ci in ah a vek a khut lamsak. A zing ciang a, i crusade a ding, Sia Thawn Gideon te a ding thu ngetsak ding khut lam a cih leh khat in vei takpi ciang a lam. Zani a ka thugen thei lo maw, hong ngetsak ken ka ci ve. Nang nong ngetsak man a tu in sak a gilna hi ci pongmawk e maw. Satan tate thu ngetsak man ka gilna hi ci. Idea hoih sa peuhmah ing. Leitung mite pen Satan ta kihi takpi in ah, mawh nei mi kihi takpi in ah, i mawhna pen a dangdang mawhna, thu tuam i mawhna bulpi pen ei hong bawl Pasian thei lo, Pasian tawh i kizopna kitat in ah, tua Pasian i nialna mawhna a kizop masiah a dangte mai cih bang thei lo a, a dangte nget zong kul nai lo hi. I mawhna bulpi a kizom mai nai lo pi a, hih teng a dia i buai ni lo pen an dang cuang lo ve maw. Tua mawhna bulpi cih pen bang hiam cih leh, tua a nungta Pasian khat bek om a, a nungta Pasian le leitung mite i kigamlatna tua mawhna guipi sattat dingin tua Pasian hong pai a, i mawhna hangin ah tua Pasian kithat hi. I mawhna hangin tua Pasian mihing pen thahna hong thuak a, Jesu pen nang le kei mawhna in that i cih pen a Pasian hihna sang zo lo, a Pasian hihna thei thei lo, ama Pasian hihna um lo hihna hanga Jesu a kithat hi. Keima mawhna tangin ah Jesu si a ci khempeuh khut lam ding hi hang. Na mawhna tang Jesu si a ci khempeuh. Lungdam hi, na khia un. Tua na upna man hi, i upna man hi. I mawhna tang Jesu a kithat hi a, i mawhna in Jesu that hi. Jesu sihna pen galkapte a hat luat man hi peuhmah lo hi. Israel-te in thu a neih zawh man hi lo hi. Gethsemane huan ah a man man vuah kithat hi lo hi. Leitung mite mawhna tankhia dingin ah hong pai hi a, tua tatkhiatna ah a tangtun theihna ding Judah siakazou kizangin Israel mite khensatna kizang mawk ahi ve. Tua pen tangtawng pek pan a gelsa hi a, leitung pian ma a kigosa Pasian tuuno kici hi ven. Leitung pian ma tua teng ama i nasep ding, ama ngaihsutna a planning a omsa hi. Tua ahih manin ah Israel mite in a thah zawh man, galkapte a hat man hi loin, nang le kei hong itna hanga tua hong si Jesu pen i Pasian hi ve aw. Gumpa, Topa, i Pasian. Khutbetna tawh khatvei muak ding hi hang, pahtawi ding hi hang. Halleluiah. Tua pen mawhna thu cih pen bang hiam cih leh, Topa Jesu nidangin ah ka Pasian kong sang zo kei kha hi. Pasian na hih lam kong tel kei kha hi. Ahi zong nang pen leitung vantung a bawl Pasian, a kimu thei lo Pasian, guh le tang nei lo Pasian kha ahih ciangin aw, sisan nei lo pa pen tatkhiatna, keimah mah tatkhiatna ding sisan a nei a nong suak pen ka Pasian na hi hi. Ka gumpa na hi hi. Ka kumpi na hi hi. Nangmah sim loh Topa dang ka nei kei ding. Nangmah sim loh Pasian dang ka nei kei ding. Keimah mawhna tanga si Jesu na hi hi, cih i tel mahmah tak ciangin, aw Topa, nangmah kithahna, hong kibawlsiatna khempeuh keimah mawhna tang ahi ve maw, cih tua i mawhna kisik kik in ah, ka Pasian hi cih i san tak ciang, mawhna kisik kik cih pen Jesu i thahna pan a mawhna kisik kikna hi. A telsiam ning Topa na hong sem ta hen. Mawhna kisik kik. I doctrine bulpi a mawhna kisik kikna thu tua hi. I Lai Siangtho simna ah Tua Peter hong dingto in ama thugen a ngai mi khempeuh in ah, amah bang thugen, ute naute aw, na thah uh Nazareth khuami Jesu pen si hi, kivui hi, a gensa mah bang a ni thum ni in ah thokik hi, ci hi. Tua mite in a mawhna uh liansa mahmah. Bang mawhna liansa? A thah laitak uh a kiciamna bang tawh kiciam? Hih Jesu pen Mary i ta hi, zawlta hi. A pa thei ung, a sanggam thei ung, a khuapihte thei ung. Amah le amah Pasian bangin kibawl hi. Biakinnpi ka susia ding, a ni thum ni-in ka lam kik ding ci pa hi. Ka Pasian, Pasian khat bek ka nei uh hi, kumpi khat bek ka nei uh hi. Hih pa kua hiam? Zawlta hi lel hi. A zenzen hih thahna panin ah mawhna na neih khak zenzen leh Pilat kiangah a gen uh ahi aw. Hih thahna hangin mawhna nang tungah hong kisik kei henla, mawhna khelhna a om zenzen leh ko ka hi uh zongin ka suan le ka khakte un ka thuak ding uh hi ci kiciamna tawh Jesu that uh hi. A thah khit tak uh ciangin ah, a thahsak khit tak uh ciangin ah Jesu si khin ta hi. Singlamteh tungah a si ciang tawh lungkim lo lai. Rome galkapte cial in ah hoih takin ah khan ah vuisakin, a vuisak tawh lungkim lo lai-in galkapte hoih tak cingsak a, tua zah dongin ah that uh hi. That bek hi loin vui-in cingsak lai hi. A up loh zia uh, ahih kei leh upna man lote a gen, a ut bang a gen khak bua leh cih a kidalna uh zong hi. Ahi zongin hancingte in cing zo loin la a kisak mah bangin, hanhuknate in hu zo loin gualzawhna tawh nang le kei hong tanpa Jesu i Pasian pen a ni thum ni-in thokik hi. Halleluiah! Thokik tate hi. Halleluiah! Hih thu Peter in a gen ciang, a thugen a za mi khempeuh a lungtang uh vuh bangin na sa ci ahi ve. Lamdang sa lua uh, Israel mite sung upna tampi tak om, Farisaite in thawhkikna bel um bilbel uh, ahi zong Sadusi-te in um lo hi. I sih le si, thokik cih bang nawn lo, van khua le tui cih bang nawn kei ci uh hi. Ahi zong Farisaite in um. Himah le a kiciamna uh khauh lua ahih manin tua a thah uh Jesu pen um ziau bek hi lo mate. A thawhkik tak ciangin a ni 40 sung nungzuite tungah kilak in ah, Kha Siangtho Pentecost ni-in kibuak tak ciang Peter in, na thah uh Jesu pen si kivui thokik hi, a cih tak ciangin tua mite in ah, aw, ka mawhna uh nak let sam ei. Hih Jesu pen Pasian hi lo ka ci uh hi, zawlta hi ka ci uh hi. Tua tak ciangin ah ka kumpi zong hi bek kei, Messiah zong hi kei ka cih ngiat uh hi. Ama thahna hangin ah mawhna bang hiam khat a om a leh kote in ka thuak ding, ka suan khat in ka thuak ding a ci, ka ci uh ngiat uh hi. A lungsim sung a mawhna uh liansa mahmah in ah, mawhna liansa a mawhna nei mite a kisik kik tak uh ciangin ah nambat khatna bang ngaihsun hiam cih leh, tua mawhna tawh bangci kipilh ding cih hi. A mawhna uh kisik kik mahmah, Kha Siangtho zong vuh bangin a sungah na sem, tua pen pianthakna hi lo hi. Tulai Khristiante sungah lawpna pen pianthakna sa tam lua hi. La ngai in ah a lungsim khoih ziahziah. Conviction of the Holy Spirit kici in ah Kha Siangtho nasepna hi. Ang pianthakna hi lo hi tua pen. A piangthakna hi lote a pianthakna dingah a nasepna hi pan hi. Tua le mawhna hau mahmah in ah, mawhna nei mahmah, suakta nai lo, a mawhna mai nai lo, bang hang, a mawhna maina ding thuhilhna a ban a kisam lai hi. Topan minthanna tang ta hi. Mawhna kisik kik ta, mawh kisam a mawhna kisik kik ta. Tua mite in bangci, Peter le sawltakte kiangah ka mawhna pan hong kimaisak theihna dingin ah bangci gamtat ding kei uh hiam? Thongkiate madeng ciang a hong luhtat bang, criminal bang case tawh thongkiate khempeuh pen a nuamsa kuamah om lo hi. Thongkia in ah mi thatte khat ci mai ni aw. Mi that kha in ah deih lo pen tawh mi that kha in, khutkhial kha in, ama khutkhial kha, mi that kha, tual that ahih ciangah thong ah kikiasak. A kikiasak thongkiat sungah a lungsim ngaihsun aw hi. Bang hanga khutkhial kha zenzen ka hi hiam? Bang hanga a sihna ding va bawl kha hiam? A lungsim ngaihsunsun khial kisa mahmah hi. Kisik kik mahmah hi. Mailam ah tua banga mi that ngei nawn peuhmah lo a lungsim sungah om hi. Ahi zongin thong sungah om lai hi. Bangzah tak kisik kik mah ta se leh thong sungah om lai hi. Tua tak ciangin ah Sydney kikawm in ah, Sydney pa in ah, hih pen ama muh tua bang tua bang, ahi phial zong peuhmah tua zahna tawh a mawhna kisik kik ahih manin ah a kihotkhiatna ding ci-in ah probation te hihsakin, tua ciang zum ah court ah a thu teng a van khit tak ciangin ah thongkiapa kiangah, tua kipan na suakta khin zo hi. Na court sum zong kipia khin hi. Thu le la khempeuh man khin hi, a kicih khit tak ciang, tua thongkiapa paikhia nuam het kei inla, thong sungah om ni loh leh zong ama dih suahtakna om tuan lo lai ding. Ute naute, Jesu in a hong tatkhiat khit tak ciangin, tatkhiatna tawh mai lo hi. Hong tatkhiat dan lungdamna thubucing pen nungzuite tungah hilhin vaikhak hi. Tua a vaikhak pen a hun a cin tak ciangin ah sawltakte in tangko in ah, sawltakte tangko, a um mite, tua bang a gamta dingte, tuate pen thong sung pan hong suakta bek hi loin, i muh khempeuh, i mawhna khempeuh mai bek hi loin, i suahtakna hong thu kihilh khempeuh i man tak ciangin ah thong sungah om nawn loin a suakta ahi hi. Gen zom lai phot ni. Tua ni-in ah i Lai Siangtho sim mah bangin ah Peter hong ding to in ah, na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna hong kimaisak theihna dingin Jesu Khrist min tawh kituiphum hi leucin, na mawhna hong kimaisak ding a, Pasian piak hong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Topa minthanna tang ta hen. I mawhna hong mai bek hi nawn loin, a hun zui gupkhiatna kilamdang ta ahih manin ah, i mawhna maisuak ta bek lo, ama Kha Siangtho tawh hong kidimsak Jesu hi ve aw. A hehpihna kicing tawh hehpihna hun hong bawlsak Topa Jesu hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Hun beisa lai-in David te, Topa aw, ka sungah om na Kha Siangtho hong lakkhiatsak ngei kei in, ci ahi ve maw? Hun beisa Kha Siangtho tawh kidim den cih bang om lo. Kha Siangtho nopsak zel, pusuak zel cih bang. Ahi zongin bang ci Jesu in, note kong ompih ding a, note sungah kong om ding a, kong taisan nawn kei ding hi. Leitung bei dong, lo, behold, I am with you till the end of the earth. Leitung bei dongin note tawh kong omkhawm tawntung ni hi ci. I sungah Kha Siangtho Jesu in piak tak ciangin ah hong nusia zel ding a hong piak hi loin, amah hong pai kik dong i sungah a om suak ding a hong piak hi. A hehpihna hangin Topa minthanna tang kik ta hen. Tua le Peter in bang ci, bel gensa peuhmah ing. Sawltak a lian 2:39. Hih kiciamna in, hih kituiphumna in, hih Kha Siangtho ngahna in, note Jesu a that khempeuh, na suan le na khak, suan le khak a phu kila ding khempeuh le Pasian a sapsa mi khempeuh a ding ci. Tunin Pasian kei hong sam hi, Pasian in ah kei hong hehpih hi, Pasian kei hong it hi i cih nak leh, numei pasal ci om nawn loin, Greek Gentile ci om nawn loin, mivom mikang ci om nawn loin, ama sungah, Korin masa lian 12 neu 13na ah, ama pumpi khat a suak dingin ah Kha Siangtho in ah eiteng hong baptize hi ci ahi ve. Topa minthanna tang ta hen. Tua le nang le kei i thukhunpi ah nambat khat ah Pasian khat hi a, tua Pasian khat pen Jesu hi. Tua pen thuman thutak hi. Mawhna le mawh kisikkikna, mawhna, mawh kisikkikna, mawhmaina, Kha Siangtho ngahna i cih pen i mawhna kalmasapi bang, Jesu i thahkhak mawhna, Jesu i sankhelh mawhna, Jesu i upkhelh mawhna, tua mawhna guipi hi. Leitung luahsuk mawhna, nu le pa sung pana i kiluahsuksuk mawhna pen Adam mawhna, leitung mawhna kici a, tua pen Jesu in a singlamteh tung panin ah pawl nihte pawlkhat i om theihna ding, Gentile le Greek a bei theihna ding, singlamteh tung panin deidan nei loin a sisan tawh hong tankhia in, ama nakguh panin ah a zi ding hong zongin, ahi zongin tua singlamteh tung pana hong tatkhiatna, Mi nihte, pawl nihte pawlkhat a hong bawlna pen tua pawlkhat sungah i omkhop theihna ding i mawhna hong kisiksak in ah, i mawhna hong maisak nuam a, amah theih loh mawhna, amah i upkhiat mawhna maisak a, maisak nuam a, tua khit ciang Kha Siangtho hong pia nuam. Tua pen ama thukhun hi cih pen i gen phapha hi. Tua leh khut nisim in ah Khristian mawhna tawm khat gen to lai ni. Jesu sungah, Jesu um in ah mawhna kisik in mawh maisakna ngah in Kha Siangtho a ngah khin masa mite Kha Siangtho tawh a kidim den ding in ah Jesu in hong lam en in ah zong hong deih hi. Efesa lian 5 neu 18na, zu in mi siasak, khamtheih guihtheih na zang kei un, bang hang hiam cih leh zu in mi siasak thei ahih manin ah Kha Siangtho tawh kidim in om zaw un. Efesa lian 4 neu 30na ah, ni tawp ni ciangin no hong honkhia ding Kha Siangtho na dahsak ngei kei un. I sungah om Kha Siangtho dah thei. Thessalonika masa lian 5 a neu 17 pan simsuk lehang, Kha Siangtho nasepna na dongtangsak ngei kei un. Kha Siangtho na dahsak ngei kei un. Kha Siangtho nasepna na sumit ngei kei un ci om hi. Kha Siangtho i sungah om in ah, Kha Siangtho i sungah om tak ciang, Kha Siangtho, Kha Siangtho hi. Kha Siangtho khat bek hi. Ang mi tampi tak om hi hang. Jesu sungah a suak kik mi in mi thak ahi hi, new creature ahi hi ci. Suak kik i manin ah Jesu sungah pianthakna Kha Siangtho i ngah tak ciangin ah naungek om hi. Naupang om hi, khangno om hi, kha picing om hi. Kha lamah a picing zaw deuh om a om mai ve. I Lai Siangtho simna bang ci? Hih khang migilote khut sung panin ah nomau mahmah in na suahtakna hanciam unla ci hi. Amaute in ah sawltakte tung panin ah sawltakte thuhilhna ngai-in, sawltakte tung pan thu sinin, kipawlkhawmin, khomun bal nenin Pasian min phatkhawm uh ci ahi ve. I upna bulpi ah bang ci hiam cih leh thuhilhna a za den dingte hi hang. Aw, hih pan thuhilh ngun tak e cih nin theih hi lo hi. Thu a sin den hi hang. Kuate tung pan thu sin? Sawltakte tung pan tuni dong thu sin hi hang. I doctrine hi tua pen. E, kei piangthak khin ka hih ciang kei thu tu cih bang ei doctrine hi lo hi. Kei sia ka hih ciang, kei PhD ka hih ciang kei thu tu, no bangmah thei lo cih pen i doctrine hi lo hi. Sawltakte tung pan thu a sin dente hi hang. Halleluiah. Khat le khat a kizahtak pawlpi hi hang. Topa minthanna tang ta hen. Kha lamah naungek om ahih manin ah Kha Siangtho tawh kisai in ah naungek kha bawngnawi dawn ding na lunggulh den un ci om hi. Kha lam naungekte hanthot nai ve. Mikim hi den lo leuleu. Kha lamah picing ta na hih man kha lam tawh kisai in ah saguh ne thei ding na kilawm ta uh hi cih zong om hi. Jesu min tawh kituiphum tawh sawt mahmah in naungek i bat den leh zong picin lohna hi tua pen. Picin lam a manawh ding Topa'n nang le kei hong deih hi. Ahi zong lawpna thu ah a lawp nai lo om a, kha bang a, kha lam naupang bang om leh neu muh ding hi peuhmah lo hi. I thu upna bulpi ah khat le khat kilungdampihna, khat le khat kitheihsiamna om den hi. Topa minthanna tang ta hen. Ka thugen a tangpi tua teng nong zawh bawl dingin ah, pawl dangte in UPC a muhkhelhna tawmcik le khat ka thu upna lam a gen nuam ing ei. Khanlawhna pen nasia takin ah a diakdiakin ah Mizo gamah 1935 kim panin ah nasia mahmah hi. Pawlkhatte mel 1920 kim a ci zong om thei kha in cin. Khanlawhna nasia takin ah hong om in ah Mizo gamah ci phot ni. Kawlgamah zong mun tuamtuam om in cin. A diakdiakin ah Pu Suang Khua Kam, a pa min bang hi zel hi le, Thuam Hang, Pu Thuam Hang tapa, Zomite sung pan Christian a suak masa penpen Pu Thuam Hang i a tapa, Pu Suang Khua Kam. Khanlawhna nasia takin ah ngah ci-in a tangthu a kigen in ah Sia Do Khup in zong ama sermonte zong hel thei zel hi. Kha ngah ci. Hih lawpna limna ngah in ah, ahi zongin i Zogam ah tua lai a thu-um masate na sang zo lo in ah, khaman ding na sang zo lo in ah, nakpi takin ah, upa lam, Sia Michael te, Sia Suan te, U Kam Ngaih te bangin zong a tangthu tampi tak kei sang tel zaw kha in cin. Amau i khua pan thuk lai pan ci hiam aw, ei lam panin ah Aizawl ah zingsang, nipi zingsang nai 9 biakinn kong hon ding pen zingsang tungin ah ei gam ah Zogam a om lai hi ci. En, Aizawl ah zingsang nai 9 biakinn kong hon lap hi kici e ve, tangthu ah leng thei hi kici. Sahang khawngin pua cih bang, mi lamdang mahmah kituat hi. Kei bang Zomite sungah mi lamdang ka tuat tua pa le Pu Rel Than Sung, Lel Than Sung hi zawn Marte. Hi in ah tua ni tla ngai lo Zion khuapi ci tua a phuak pa, tua pa tangthu zong lamdang mahmah, gulpi khawng tawh kilaina khawng cih bang om in. Tua Pu Suang Khua Kam, ei lam a ten a kha a paikhial hi, a kha tan man lo hi a cih laitakin ah Mizo gam lam a ten na sang in, na sang thei in ah Pu Suang Khua Kam a tuntunna khanlawhna in zui hi ci mai ahi ve. Tua lai in UPC ci om nai lo hi. Presbyterian khawng bel om khin ta kha in cin. Khanlawhna in zui in ah khanlawhna Mizo gam ah na sia mahmah in, Kelkang khanlawhna masa cihte khawng a kipan. En i muh bel Kelkang khanlawhna nunung a tua 2005 khawng a te bel video sungah tampi tak mu ni in ah, a masa hi tua pen. Tua ta ciang Pu Dal Vai Dal, Vai Za Dal, Sia Khen Za Sian pa in zong tam veipi tak sermon na zong hel ngei. In ah Mizo gam ah khanlawhna a tun tak ciangin ah lawp mahmah uh in ah sun tawh zan tawh kha khat khat sung khawng lo kuan lo a lamsuak cih khawng om hi tuak. Pawlkhatte lamlam, pawlkhatte na gei ah niangtui awm cih bang, an bucim puan cih bang omna mun tampi tak ah om hi tuak. Om tak ciangah tua hun laitakin ah limsangte a kilipkhapna zia ka gen ding pen maw, UPC hong kimuhkhelhna a bulpi ka cihna hi pai. Zogam ah tua bangah a lawpte pen makai cih zong om lo, kimakaihna cih zong om lo. Khat in ah a kul le a kul dungzui a hi suak, thusuak a neih le tua thusuak dandan ta om to suak in ah khanlawhna nasia mahmah hi kici hi a tangthu ah. Tua panin ah pawlpi zong tampi tak hong piangkhia, Isua Khrista Kohhran Thiangzau na khempeuh siang hi cih pawlpi nangawn hong piang, pawlpi tampi tak hong piangkhia. Tua sung pan khanlawhna i cih sam hangin ah kimakaihna bylaw om lo in ah tua ut dandan ci mai ni, a lem dandan hi mai mah i ciangah a hoihna mun zong om, a hoih khit lohna zong om. A hoih lohnate hong gen pak ning in ah mun khatkhat ah tua thlarau mangaihna, kha lam ki-itna, kha tua dan mah kici mah ta. Sia Thang Hu sin. Kha lam ki-itna cih khawng om to in ah nu le pa ki-itna hong om to in ah nu le pa, nupa ahi lo tampi tak a khial zong tuate sungah om. A vek un hi tuan lo. Ahi zongin ah khangluite in ah, lengna khat in ah zunte le a vekin minsia a cih mah banga tua khanlawhna sunga mi khat le nih a gina lo a a gamtatna hanga tua khanlawhna khempeuh, mun khempeuh hong thang gawp in ah, na zong sem nuam nawn kei, nu le pa thu zong mang kei, a ut a nuam a kigamtang hi. Tua tak ciang tua lai bel meipi om lo, meisum mei tinah cih khawng nasa takin a kigen in ah, a Khup Topate, Johnson-te laibu gelhna sung nangawn ah zong kigelh in ah, tua bang khanlawhna amaute hun ah zong na om kha ban hi. Tua tak ciang tua hun laitak kim pawl in ah 1940 hih, Azusa Street bel hong gen leng sau lua in ka hun zong sawt pian ta in ah. Mi hiah, US gam ah bel Azusa Street ciang nung in ah, Los Angeles ka pai lai un zong Azusa Street om in tua tengah man kizaih ding ngiat in kei va pai in ah revival tun masakna penpen mun hi in bangmah et theih ding om nawn kei in ah biakinn cih zong om tuan kei in Azusa Street cih om in kei bang ta man kizaih in ka kha muang mahmah sia ka lungdam mahmah e maw. Hollywood Studio ka pai tungtang uh hi in, 1900 pawl na khanlawhna nasia takah hong om. Tua ciangah khanlawhna hong kizom paito suak inah tua sung paninah Pentecostal hong ci hong piangkhian, Pentecostal sung paninah Oneness le Trinity hong kikhenkhian, AG le UPC ci ziau inah tominah ei thei dinginah. Tua ciah pawlpi nih hong kigawmkhian, UPC ci hong piangkhia inah 1945 kumin Mizo gamah ka gen nop zawk pen Mizo gam ei i kim le paam hi inah. Tua dena lim, kelkang, limsang kelkang khanlawhna a om to suak te sung pan hih US a khanlawhna mah tawh kibang inah Lai Siangtho hong it a thu ngetnget vua le Lai Siangtho hong sim tak uh cianga Jesu min tawh tuiphumna cih pen thuman thutak hi. Thu um mite Jesu min tawh kituiphum ni, Sia Michael te zong Lai Siangtho sung a muh mah bang kituiphum khin liang a ve khanlawhna tungtawna. Tua mah banga Mizo gamah hih thuman thutak kici pen Jesu min tawh tuiphumna cihte hi ding hi maw ci a hong cih tak uh ciah pawlkhat kiphum in Lai Siangtho a et vua Lai Siangtho sungah khonung mu in ang UPC tawh kizom tuan lo tua hun lai-in. Tua bang khanlawhna nasia tak hong om to tak cianginah Mangkangte UPC khat missionary ahi lo. Sang lama nasem khat ci hiam aw khat pen. Tua ni dan thu a zak tak ciangah thupi sa lua inah a hong kikupkup vua leh hih dan upna pen US gamah tam mahmah ta hi. Tua ahih man no zong hihte upna tawh a kizom un. Ci-in a introduce tak ciang nupi khat tungtawninah hih UPC a omna hong mukhia uh hi. UPC a muh a kizom ma-in hih bang upna amau na nei khin ta. Tua pen ka hun masa ka gen mah banginah 2013 kuminah General Conference Mizo gam bang a 45 veina bawl ung, tun bangzah nai tam maw? Kum 7, kum 9 bang ci leng 52 kim khawng tungto ta dia Mizo gam a dinginah. Tua hinah UPC tawh hoihtak hong kizop tak uh cianginah bylaw hoihtak a nei, kimakaihna hoihtak a nei UPC ahih manin dena ut bangmah gamtatna, mi i simmawh, mi i galmuhna tawh a kigen pawlkhat pen tua bang hi lo hi. Ei pen sawltakte tawh a kizomkhawm upna thu a kalsuanna bylaw ah a kizomkhawm i hih maninah ci-inah doctrine ah bek ahi loin bylaw ah nasiatakinah UPC tawh hong kizop tak uh cianginah tua ut banga gamta gawmna thiangzau cih dan a tuamtuam ahihna khempeuh pen Mizo gamah hong phatuam hi. UPC tawh i kizop khak man i hamphatna tampi tak om ka sa hi, Topa minthanna tang ta hen. Mizo gam tua ciang cin hi, a tangthu tam lua in cin. Zogamah kei ka kum ko siate lang lak pan mang a tawm pen hi. Ka neu lai-in ka theih bang om hiam cih leh ko inn i ka gei vuah AG tun, Zampi a senior pastor in Sia Suang Khawmte hi inah. Thuzak khat, thuzaksa khat bang pen bang hiam cih leh maikal ah Sia Go Bawite, Sia Pum Nangte hong pai ding ahih cianginah i khuangpi sel ni ci-in khuangpi kisel hi. Amah Dalkhai khawng Hualngo gamtat ahih cianga pawlpi khempeuh in khuangpi kitum lele kikhop ciang. Ahi hang amau siate a pai tak cianginah AG ten nangawn tua lai-inah khuangpi a zang lo na na hi mai. Halleluiah cih peuhmah a paikhialte ding a kingaihsun, lam cih khawng peuhmah a paikhial dingah hong kingaihsun in, nina kelkang limsang a kigalmuh a kilipkhap pen i gamah nasia lua mahmah ahih maninah a thuman thutak hong kitelpih khak loin, hong kingaihsutpih loin, tua pawlpi sung pan zong a tu donginah a gina lo nih le khat om ven cia, leitung hi ven. Leitungah pawlpi picing pawlpi mawhna nei lo khat zong om lo ding. Khat i gitna lo pen a pawlpi bupa hi pahpah, Sia Michael in lana vai le, lana vai le UPC te lan van kici. Khat i hihna khempeuh UPC hong kici pahpah in, ka ngaihsutsut tak cianginah UPC hong kici pahpah pen a hoihna khat om sa in. Bang hang hiam cih leh UPC cihte pen tuni donginah a ki-it ngiat, upna a kipumkhat ngiatte hi. Tua pen Kha Siangtho hangin ka ci nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Ahi zong khuang lam inah, taklam ni in, tua tak cianginah, khala san in cih pen i doctrine ah om lo hi. I doctrine ah a thulupi teng om inah, Kha Siangtho deihna banga suak taktak a kimakaihna pawlpi cih hi inah, i khuang tumna pen Kha Siangtho deihna hi a, Pasian phatna hi leh i doctrine in a sang hi lel hi. A yang! Tu a tangthu hong khup ziau mai ning inah, 1995 ma ciangciang i Zogam ah halleluiah cih kisang thei lo, kipom zo lo phial mah ta se leh, tuni cianginah pawlpi khempeuh ah khuang kitumin, kilamin, Pasian min phatna a uang thei penpen pawlpi khempeuh in i san theih pen nakpi tak ka angtang a Topa min ka phat hi. I late bang zong la hoih i cih teng UPC te phuah hi lo lai mate, Trinity te phuah hi lai ve. Khatvei ka ngaihsut ciangah i pawlpi a hotata te la bangin sak ngun zaw lai ve maw, i lasakte, praise and worship ah. Ka ngaihsutna bang ci hiam cih leh, a ging theihna khempeuh in Topa phat ding hi a, a ging theihna khempeuh i phat ding pen Topa kilawm ahih manin, kuakua in la a phuak zong Pasian minthanna dinginah a conscience a man nak leh Pasian minthanna ding hi lel hi i nasepna pen. Topa in minthanna khempeuh a tanna ding thupi zaw hi. Tua ahih manin UPC te hong kimuhkhialhna pen limna, sanna, lawpna khempeuh a uang lamah hong kimukhial. Tua tak cianginah Jesu min tawh tuiphumna a uang lua hong kimu. Thu i genna le Jesu min tawh tuiphumna ci pahpah ci hong kimu hi. Tua pen i doctrine hi lo hi. Ei doctrine lungdamna thu bucing cih pen bang hiam cih leh, gupna bucing a kici. Thuman thutak pen Jesu Pasian khat bek hi-in, Jesu hi a, ama hong tatkhiatna, si kivui thawhkikna, a um mite i mawhna pan kisik kikin mawh kimaisakna ding Jesu min tawh kituiphum in Kha Siangtho ngahte i hihna pen i doctrine hi-in, Jesu min bek tuiphumna cih pen tua bek tangko a nei hi lo hi hang ka cih a gen nuam hi. A bucing a tangkote hi hang, halleluiah. Jesu sihna tangkote hi hang, Jesu kivuina tangkote hi hang, Jesu thawhkikna tangkote hi hang, sianthona tangkote hi hang. Ei a pen a bucing lungdamna thu bucing a tangkote hi hang cih pen ka gen nop bulpi hi. Jesu min a tawh tuiphumna a nialte in hong ci gen hi. Nampi thum in hong kinialsak hi. A masa in Lai Siangtho sungah om lo hi cih tawh hong kinial hi hun khat lai. A nihna ah Jesu min sungah hi in, Jesu min tawh tui sungah phum ding kei. A kiphumte pen a Jesu min sungah a kiphum hi cih tawh hong kinial hi. Tua tak ciangin pawlkhatte leuleu in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh cih pen siampipa in tua tawh phuisam ding a, tui sunga a kiphumpa in Jesu min tawh ka kituiphum ci-in sang ding hi ci-in la uh hi. Tua pen Jesu min tawh tuiphumna a nial dan nampi thum kei khang khat sungah ka zak dan hi. Bangbangin Greek lai-in a kigenin, Hebrew lai-in a kigen, Mangkang Mangvom lai-in kigen phial mah ta se leh, Jesu hilh, Jesu vaikhak sawltakte i hilh pen Jesu Pasian a sanga, Jesu Honpa Gumpa sanga, Jesu si kivui tho hi ci-a a sang mi khempeuh, ama mawhna in Jesu that hi ci a um mi khempeuh a mawhna pan kisik kikin Jesu min tawh kituiphumna cih bek Lai Siangtho sungah om hi cih pen a thakin kong gen pahpah hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. I vekin dingto ding hi hang. I pawlpi min in United Pentecostal Church a hih khak pen nakpi takin ka angtang mahmah hi. I Lai Siangtho simna mah bangin Lai Siangtho sungah United, kipawlkhawm, kipumkhat cih om hi. Pentecostal cihna ciangin Pentecost ni-a pawlpi kiphut a tua upna a nei mite, a sang thei mite cih pen Pentecostal cihna hi. A khiatna hi. Church cih tak ciangin pawlpi cihna hi a, i pawlpi in vantung gam tun lo hi. Pawlpi min in vantung gam hong tun peuhmah lo hi. Jesu sangin pawlpi letsak zawk ding hi lo hi. Ahi zongin hih Jesu vaikhakna le sawltakte hilh lungdamna thu a um pawlpi i hih manin i pawlpi it ding hanciam ding hi hang. I pawlpi it zahzah Jesu itna khang ding hi, ute naute. A Jesu it mahmah in i pawlpi sungah a pawlpi ZPC min cih khawng it ding hi lel hi. Bang hang hiam cih leh ei omkhawm mawk i cianga, Pasian ompihna a lian penpen hi mun ahih cianga, ZPC pawlpi min zong it ding kisam hi. UPC min zong it ding kisam hi. Nambat khatna Jesu lian pensak ding hi hang. Halleluiah. I UPC it man, ZPC khawng it manin a pawl dangte muhdah ding hi leuleu, hi lo leuleu hi. RC khawng i muhdahna, i dahna ding om lo hi. Pawlpi tuamtuamte i muhdahna ding om lo hi. Jesu it manin i pawlpi min mahmah zong nuamtuam ding kisin ding hi hang. Tua in na kha hong cidamsak ding hi, ute naute. Na zi a cidamsak ding hi, halleluiah. Na pasal a cidamsak ding a, na innkuan sung hong kilamdang ding hi tua in. Halleluiah. Na lawpna ah na innkuan in na nekdan, na nopsakna a kikimna dungzui in na nuntakna, na kikhualna hong kilamdang ding hi. Jesu hong pai baih mahmah ta ding a, tua pen a Jesu hong pai baih ding lawptak i ngak theihna ding i pawlpi a nopsakna kisin ding hi hang. Thungetna hong nei ning. Halleluiah, amen. Topa, tuni-in nangma thu Topa ka gen theih bangbangin Topa ka gen a, siamna kicing loin, theihna kicing lopi mah ka gen a, na minthanna ding Topa nangmah kipahtawi inla, na gam zaihna ding Topa nangmah in na gam hong kek ta in. Doctor Gerald Buai, aw na mi siangthote a kaikhawmpa, a kempa nong laksak hi Topa aw. 1980 ma ciangciang amah ka mu le nang mu bang kituanin ka muang mahmah uh a, biakinn ka deih ding uh ciangin hong huh in ci-in, dak leina hong huh in ci-in, biakinn sikang leina hong huh in ci-in, ahi zongin amah nasepnate nangman Topa tuni ciangin sathau na neih la, tun ciangin local le local amau le amau tha ding zo, district le district amau tha ding zo tampi tak na tapa tungtawnin Topa na hoih tampi tak Topa nong nusiatna tungah lungdam thu kong ko hi. Aw tu laitaka khangthakte sungah, aw Topa, hiah Pu Buai na zat mah bangin, aw nangma thu hangsan taka gen ding, itna taka, veina tak tawh a gen ding mi bangzah hiam khat Topa sathau hong nilh ta in. Aw na pawlpi nong nusia ngei kei a Topa nong ompih a, a sawt lo in Topa nong lak ding na mi siangthote, aw ki-it in kipumkhat in, aw ka om semsem na ding uh leh, aw halleluiah Topa, aw hih leitungah, aw halleluiah, amen. Lote ah ante min khin lo in, ankungte kuai mahmah hi zong an lak nasem ding tawm bek om ahi. Aw Topa, nangma nasem ding kipia kisunsunte zetna puk loin, aw nangma sungah han tha la semsem leh Topa nangma sungah kipumkhat semsem na tate khatvei a thakin thangguan ta in. Eite biak i Pasian Jesu Khrist kiang pana hong pai ahi nopsakna, daihna thupha le ama Kha Siangtho hanga kidemna thuphate in tu le tawntungin Jesu Khrist min tawh a mi siangtho khempeuh tungah hong tung ta hen. Amen.